No ma arvan, et umbes sinu 3 kuu palka. Anu ja Ants, räägime nüüd sellest, et te olete oma karjääri mõlemad investeerinud kindlasti tohutult aega, tohutult energiat, kõike sellist, aga me räägime Miks sa räägid ainult ajast, me räägime rahast teel? Just, aga ma sinna jõuangi, räägime rahast. Kuhu ja kas teie oma raha investeerite täna? No mina investeerin ise endasse, ostsin just maja, loon oma nii-öelda appi, millega siis hakata inimesi aitama laiemal pinnal. Et ma arvan, et kõige rohkem nii-öelda sellist raha investeerida ise endasse, mis toodaks ka tagasi, aga samas looks ka väärtust. Ma arvan, see kõige olulisem. Et mina nüüd aktsiatesse ja kryptosse investeerija ei ole, aga kuidas Anu sinuga on? Praegu saab väga moes. Aga mina olen selline helde ja hea inimene, kes jagab oma raha laiali. Koertele, vanainimestele, joodiketele, lihtsalt toredatele inimestele. Natuke vist kleididisaineritele ka või palju see kleid täna su seljas maksab? No ma arvan, et umbes sinu 3 kuu palka. Nii et, nii see elukene on ebaõiglane, aga riiete peale, ehete peale, autode peale. Aga minul on see õnn, et mulle põhimõtteliselt osteti auto. Šampanja peale, selle peale ma ei pea juba ammu enam mõtlema. Nii et, elu Eestis on lill. Ma mõtlen tagasi sellesse aega, kui ma kunagi kolisin Tallinnasse ja ma hakkasin üldse intensiivselt maadisainiga tegelema, siis kogu minu raha, kõik, mis ma teenisin, ma panin oma loomingusse ja kohati ma teen seda siiani, nii et ootan, millal Kummu Muuseum kõik teised ostavad ära minu loomingu, et see võiks olla minu pensionifond, aga ei, kryptosse ma ei ole veel investeerinud, aga mõtlen aktsiate peale küll. Kas teise samba raha jäi sinul sisse või võtsid välja? Kõik on veel arvel. Tegemist on ikkagi vabakutselisega, nii et ma kahtlen, et seal veel väga palju ei ole, aga vaatame paari aasta pärast uuesti. Tegelikult isegi tegin mõned kuud tagasi endale pensioni 3. samba. Kas juba on tootlust näha? 21 eurot tootlust. Ja tulemalt su Robert. Ma olen ostnud aktsiaid ka üsna hilises elufaasis hakkasin sellega tegelema. Olen saanud nüüd 32 senti üks, sain nagu dividend ühe korra, siis sain 37 senti ja siis sain veel 20 senti millega, nii et mul on peaaegu euro koos divikatest ja selle eest me siin prassime, aga tegelikult kõige suurem investeering on see, et meil on 3 last ja ma arvan, et see on nagu see, mis nagu kindla peale tasub ära. Kui tasu, siis on küll hetkel viib täiega välja, nagu täiega välja, aga ootus. Mis aastas see tootlus tulema sealt hakkab? Ei tea veel, hetkel on täiega miinus, täiega. Ei tea, varsti, aga no ootame. Mis on suurim kulutus laste peale? Riided, jalatsid, hobiharidus. No igasugused trennid ja laagrid ja ma ei tea, huviringid, sellised asjad ilmselt. Ja no lihtsalt elamine ka, sest et see, kui nad hommikul ärkavad üles, siis juba hakkab raha minema ja siis kogu raha läheb. Ilma, et sa üldse oleksid nagu kuski mingid kassad näinud, kuhu sa maksad, aga lihtsalt raha kulu. Ja me mõnikord Robertiga räägima, et kui meil lapsi ei oleks, millist elu me siis elaks. Me saaksime reisida kogu aeg. Meil ei oleks ilmselt kodulaenu, meil ei oleks mitte midagi. Elaksime nagu kuningakassi. Aga varsti meil on see kõik tulemas, siis kui need lapsed ära tasuvad. Siis kui need on piisava haridusega, et teie elu eest maksma hakata. Jah, kui nad seda hakkavad tegema, aga tegelikult need ei ole siis ainult ju meie lapsed, need on meie kõigi lapsed. Et see on ikkagi, see on oluline meie kogu riigile ja kogu ühiskonnale, meie lapsed, konkreetselt meie lapsed. Vist mitte, tegelikult ma arvan ainult oma karjäärile. Et kuskile kryptosse, aktsiatesse, kogu see? Ma pean aus olema, ma ei saa sellest mitte midagi aru, reaalselt. Aga kui sa saaks aru, kas see huvitaks sind? Võibolla küll. Kui keegi selle ettaks mulle. Tickle for dummies, ABC. Täiesti. Ise endasse ja natukene ka kinnisvara. Räägid sa emmast kummast lähemalt veidi? No ise endasse selles mõttes, et oma nagu, kuidas ma ütlen siis, üritan ennast täiendada. Üritan puhata, üritan ennast ravida nii palju kui võimalik, aga kui me räägime kinnisvarast, siis
Ma olen erinevate selliste ühisrahastusportaalide peale natukene pannud raha, mis tegelevad kinnisvaraga. Tasuvad need ära? Kuna ma ei ole suurem asi selline börsihai, siis väike tootlus, mingi 8%, mis sealt tuleb aastas, on täitsa okei.